Terima kasih Yang Mulia Presiden Macron atas penyelenggaraan pertemuan ini. Thank you, Your Excellency President Macron, for holding this meeting. Sebagai negara kepulauan terbesar di dunia, lingkungan laut yang sehat adalah kunci keberlanjutan pembangunan Indonesia. As the largest archipelagic country in the world, healthy marine environment is the key to sustainable development Indonesia. Indonesia bangga menjadi salah satu negara di garda terdepan dunia dalam hal perlindungan laut. Indonesia is found to be one of the countries in the world vanguard in terms of marine protection. Kami memiliki komitmen mencapai target kawasan konservasi perarian laut seluas 32,5 juta hektar pada tahun 2030. Sampai dengan tahun 2021, kami telah berhasil mencapai seluas 28,1 juta hektar atau 86,5%. We are committed to achieving marine conservation area target of 32.5 million hectares in 2030 until 2021. We have managed to reach an area of 28.1 million hectares of or 85%. Kami optimis komitmen kami di tahun 2030 bisa terpenuhi. Kami juga berkomitmen untuk mengurangi 70% sampah plastik laut pada tahun 2025. Berbagai upaya terus dijalankan, mulai dari rencana aksi penanganan sampah plastik laut. We are optimistic that our commitment in 2030 can be fulfilled. We are also committed to reducing 70% of waste marine plastic in 2025 in various efforts, starting from the action plan for handling marine plastic waste. Hingga pembangunan pembangkit listrik berbahan baku sampah yang mengkonversi 1.000 ton sampah per hari menjadi 10 megawatt listrik. Ekosistem mangrove juga menjadi perhatian kami. To the construction of a power plant made from waste that converts 1,000 tons of waste day into 10 megawatts of electric, mangrove ecosystem is also our concern. Kami mentargetkan rehabilitasi mangrove seluas 600.000 hektar hingga tahun 2024. Kami yakin semua upaya ini tidak hanya berdampak pada kelestarian lingkungan laut dan pembangunan berkelanjutan, namun We are targeting mangrove rehabilitation on area of 600,000 hectares until 2024. We believe all these efforts will not only an impact on the preservation of the reef environment, but pada COP 26 tahun yang lalu, bersama negara-negara Archipelagic and Island State Forum, Indonesia menyerukan pentingnya keterkaitan antara laut dan perubahan iklim. so on climate change in the COP 26 years ago, together with other countries, Archipelagic and Island State Forum Indonesia called for the importance of the link between the ocean and climate change. Indonesia yakin dengan dukungan internasional, negara-negara kepulauan dan negara-negara pulau kecil dapat menjadi bagian dari solusi. Para pemimpin, pengelolaan lingkungan laut perlu ditempatkan dalam dimensi pembangunan berkelanjutan dan menjadi bagian untuk mendukung pemulihan ekonomi dari dampak pandemi. Indonesia believes that with international support, archipelagic countries and small island countries can be part of the larger solution. The management of the marine environment needs to be placed in the dimension of sustainable development and part of supporting economic
from the impact of the pandemic. Kami telah mengambil langkah terobosan antara lain kebijakan penangkapan ikan terukur dan berbasis kuota yang didukung sistem pengawasan terintegrasi berbasis teknologi, serta pengembangan kampung perikanan budidaya berbasis kearifan lokal untuk pengentasan kemiskinan dan kelestarian komoditas bernilai ekonomi tinggi. We have taken a breakthrough step among other things. I measured and quota beside price fishing policy supported by integrated technology beside surveillance system and the development of aquaculture village beside on local wisdom for poverty alleviating and the preservation of economic value commodities. Di tingkat global, Indonesia terus mendukung pengarus utamaan isu kelautan. Presidensi G20 Indonesia akan mengangkat pentingnya ekonomi biru, karbon biru, dan penanganan sampah laut. At the global level in Indonesia countries to support the mainstreaming of marine issues, the 20 President Indonesia will highlight the importance of the carbon blue economy and the handling of marine debris. Indonesia siap bermitra dengan semua pihak bagi terwujudnya ekosistem laut yang berkelanjutan. Terima kasih. Indonesia is ready to partner with all parties for the realization of sustainable marine ecosystem. Thank you.